Program makanan bergizi gratis nang telah berjalan selawas beberapa bulan di Banjarmasin ternyata belum merata. Dalam kegiatan reses DPRD, terungkap masih ada sekolah nang belum menerima bantuan tersebut. Kegiatan reses anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Partai Gerindra, Hari Kartono, di kawasan Jalan Jahri Saleh, Komplek Pandam Arum, Blok D, Jalur 4, RT 37, Kelurahan Surgi Mufti, Kecamatan Banjarmasin Utara, dihadiri antusias warga kamarian Jumat 3 April 2026. Dalam pertemuan, seorang tenaga pendidik menyampaikan bila SD Negeri Sungai Jingah 6 Banjarmasin hingga wahini belum menerima program makanan bergizi gratis, meski program tersebut telah berjalan di sejumlah sekolah lain. Menurut tenaga pendidik tersebut, kekanakan rancak betakun pabila mereka mendapatkan makanan bergizi gratis. Kuitan peserta didik jua umpat menakunakan lantaran hingga wahini sekolah nang berada di Jalan Jahri Saleh, Komplek Pandam Arum, Gang Mulia, RT 14, Banjarmasin belum menerima MBG. Sedangkan mayoritas peserta didik di sekolah tersebut berasal matan keluarga kurang mampu, sehingga dinilai sangat layak menerima program MBG. Tenaga pendidik tersebut memadahakan pihak sekolah bahkan menyatakan kesiapan mengambil langsung bantuan makanan dikarenakan lokasi sekolah berada di dalam gang. Namun hingga wahini distribusi bantuan belum jua diterima. Kalau di sini kan sudah melaksanakan banyak MBG pada sekolah-sekolah. Dari Pandan Harum, Pak, SDN Sungai Jingah 6, sampai sekarang tidak ada yang memberikan MBG. SDN Sungai Jingah 6 dan Pandan Harum, Pak, belok sedikit. Gang Mulia, Pak. Sedangkan anak-anak sering bertanya, kapan kita, Bu? Dan orang tuanya sering, pabila jua, Bu, Pak, kita dapat MBG. Padahal anak-anak di sana hampir agak kurang mampu, Pak. Sampai sekarang mereka menunggu kapan, Pak. Kadang-kadang kurang terus kah, Pak, kita kada. Padahal mereka siap untuk mengambilnya keluar, misalnya susah untuk masuk karena di sana masuk gang, Pak. Siap untuk mengambil, gurunya ke anaknya siap untuk mengambil, Pak. Sampai sekarang tidak ada, Pak. Anggota DPRD Banjarmasin, Hari Kartono, wayah ditakoni usai reses memadahakan, akan sesegeranya berkoordinasi lawan instansi terkait gasan memastikan distribusi program berjalan merata. Hari Kartono menyatakan kada boleh ada sekolah nang tertinggal dalam menerima program nasional tersebut. Nah, terkait MBG memang ada keluhan dari ibu guru tadi itu bahwa di sekolahnya tidak dapat MBG karena mungkin tidak dapat titiknya atau gimana, nanti coba ulun coba koordinasikan dengan pihak-pihak yang terkait, karena yang dampak yang kena fasum ini bahwa sekolah yang di pinggiran yang memang prasejahtera, seharusnya merekalah yang layak untuk menerima MBG. Hari Kartono berharap permasalahan ini segera ditindaklanjuti sehingga sabarataan peserta didik di Banjarmasin dapat merasakan manfaat matan program makanan bergizi gratis secara merata. Banjarmasin maju sejahtera.